Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di channel Asep Aspur. Kali ini saya akan memberikan tips bagaimana cara mengganti knop dari pembuangan air dari mesin cuci ya. Dimana kalau knop mesin cuci pembuangan air itu sudah rusak, sudah tidak bisa menarik beban dari bawah klep pembuangan air, berarti kita harus membelinya dengan yang baru ya, baru itu bisa jalan lagi. Nah, di sini saya akan menggunakan metode saya yaitu dari barang bekas ya, yaitu dari pipa paralon dan beberapa bahan lainnya yang akan saya gunakan ya. Nanti kita lihat saja apa saja yang akan saya gunakan untuk mengganti knop daripada mesin cuci ya untuk pembuangan air. Ini adalah bahan-bahan yang akan saya gunakan untuk mengganti knop dari pembuangan air mesin cuci ya. Bahan-bahannya yaitu pipa paralon ukuran 3/4 dan pipa ukuran setengah in, dan juga ini baut dan selongsong ini. Nah, caranya bagaimana sih supaya bisa mengganti klopnya yang rusak biar bisa dipakai untuk mencuci pakaian. Nah, kita lihat video saya sampai akhir. Jangan lupa, jangan kemana-mana ya, lihat terus video saya. Saya menggunakan pipa yang sudah diperas. Caranya seperti ini. Sudah terbalik, ini kita masukin ini jalur talinya ya, ini untuk jaga air. Nah, seperti ini lihat hasilnya. Airnya keluarnya besar ya, besarnya kencang ya. Akan saya buat model baru lain daripada ini ya. Kita lihat buatan saya untuk ide yang terbaik daripada ini ya.
teman-teman, mesin cuci yang akan saya ganti knob tempat pembuangan air ya dari mesin cuci yang sudah nggak bisa dipakai lagi seperti ini sudah los banget ya, sudah saya awalnya sudah saya bongkar, sudah saya perbaiki, tapi ya begini lagi, saya lebih los lagi. Makanya saya menggunakan dengan cara yang baru daripada beli knob yang baru, mending saya bikin dulu dari pipa taron yang bekas ya. Oke, kita lihat bagaimana cara menggantinya ya dari jalur sini, dari melalui pipa pembuangan airnya ya. Kita lihat saja. Kita buka ini. Tuh, lihat. Karena ini sudah hilang nih ya. Ini sudah hilang. Jadi kita ganti dengan metode saya, yaitu nah ini bawaannya ini ya sudah nggak kepake ini buat saya ya. Nah, jalur sini yang tadi kita lubangin, ini lihat ini sudah lihat, sudah kelihatan bekas yang saya lubangin ya, ini ya. Ini kelihatan ya. Nanti ini kali ini masukin ke lubang yang tadi itu ya, yang oke. Caranya seperti itu. Oke, cara mengikatnya kita lihat saja. Oke, tapi saya akan menggunakan tali ya, seperti ini. Nah, yang ini saya akan ganti. Saya akan ikat dengan menggunakan seng ya. Ini ke sini. Nah, sudah kuat ya. Kita masukin ke lubang klep pembuangan air ya. Nih.
kita jangan dulu potong talinya supaya biar kita tahu berapa panjang yang akan kita butuhkan untuk membuka klep ini ya. Oke. Ini bongkar yang sudah kita setel ini ya. Kita bongkar lagi karena tali yang ini masuk ke sini ya. Sekarang bagian yang atasnya ya kita ikat, kita bakar dulu ininya. Kita pesin dulu ya. Contoh dulu ini seperti ini. Kita lihat Oke, jadi seperti sampai segini ya ukurannya. Kalau salah ya kita buka lagi, bikin aja capitannya. Ini terlalu besar. Oke. kita tadi udah diisi air ininya, pencuciannya, kita lanjut ke tes pembuangannya ya. Tinggal kita tarik ke atas, maksudnya, nah seperti ini ya. Lihat airnya, ternyata besar juga ya airnya keluar. Ini jadi metode ide baru saya seperti ini berhasil. Oke, kita tutup. Nah, seperti ini tutupnya. Ulangi lagi, kita tarik. Nah, seperti ini aja ya. Kita supaya kelihatan. Keluarkan airnya besar. Tinggal kita tutup seperti ini.
airnya berhenti. Oke, jadi itulah tip trik dan dari saya untuk mengganti knop pembuangan air dari mesin cuci dengan menggunakan pipa paralon bekas ya, seperti ini. Karena walaupun beli yang baru, sebenarnya ini tidak ada pengaruhnya ya, mau yang baru ataupun yang saya buat ini tidak ada pengaruhnya untuk atau tidak ada efek samping kepada timer, dua timer ini ya. Pertama timer pencucian dan juga timer pengeringan. Jadi lebih baik kita gunakan cara yang seperti ini. Sama saja gunanya untuk membuang air ya dari penutup klep pembuangan air ini yang macet ya. Sekian dari saya, mudah-mudahan ide yang saya buat ini bermanfaat bagi kalian, teman-teman, dan juga ada yang melihat tutorial saya ini. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.